Bersama saya Fransiadi dalam tutorial editing video. Like Pro tentunya ya, di dalam KineMaster. Baik, dalam tutorial sebelumnya kita sudah membuat reverse video begitu ya. Nah, pada tutorial sekarang kita lanjutkan memberikan background, sound effect, dan juga beberapa efek video. Oke, lanjut. Pertama, supaya aman ya di video kita yang sudah dibuat, misalkan begitu. Kalau kita akan menambahkan background atau sound effect, kalau memang suara bawaan dari videonya itu tidak kita perlukan supaya aman gitu ya. Kita klik sound di sini. Nah, bagian volumenya kita turunkan menjadi 0% ya, supaya bersih dan aman gitu ya. Lalu kita centang. Oke, sekarang saya akan contohkan menambah satu background. Background dan sound effect itu adanya di bagian audio. Kita klik audio. Nah, di sini itu ada beberapa pilihan ya, musik bawaan KineMaster. Nah, pada bagian sisi kiri ini ada musik ya. Musik itu artinya diperuntukkan untuk background, lalu ada sound effect dengan SFX gitu ya, sound effects itu untuk bunyi-bunyian begitu ya. Lalu kalau rekam itu hasil rekaman manual dari aplikasi lain atau dari aplikasi KineMaster. Lalu kalau lagu itu adalah hasil download kita atau lagu pribadi kita di sini ya. Kalau album sih sama, artis juga sama, aliran musik sama. Ini bagian dari lagu yang punya kita yang ada di HP gitu ya. Kalau folder sama juga sebetulnya ya, bagian dari HP kita. Oke, sekarang kita fokus di musik bawaan KineMaster ya. Saya akan contohkan beberapa ya. Di sini memang sudah banyak. Kalau punya kalian masih sedikit bawaan install gitu ya, bisa kalian download di toko KineMasternya di sini. Nah, tetapi harus online begitu ya. Oke, saya akan ambil satu backsoundnya, misalkan yang, nah, misalkan saya akan ambil yang Jessica's Post. Oke, kita klik dulu preview ya. Nah, karena kita akan buat fun magic, jadi musiknya agak-agak lucu gitu ya. Kalau sudah, tinggal kita klik tanda plus di sini ya. Klik, otomatis dia akan tambah di bawah. Oke, lanjut. Kita preview sebentar. Oke, sekalian saya coba bantu menjelaskan beberapa pengaturan dalam sound ya di sini ya. Kalau kita klik soundnya, di sini ada banyak pilihan lagi. Kalau ini sama ya, ini tuh volume begitu ya. Kalau kita klik ini volume. Kalau misalkan kita pingin volumenya lebih tinggi ya, kita ke atasin di sini volume. Lalu kalau kita mau atur kompresornya atau tinggi suaranya gitu ya, kita kasih kompresor. Ini kayak menambah gain gitu ya. Kalau di Adobe Premiere atau di alat-alat rekaman gitu, di aplikasi rekaman, itu biasanya ada namanya itu gain ya. Kalau gainnya ingin kita tambah ya kompresornya kita aktifkan di sini. Lalu kalau ini itu untuk pengaturan headset atau headphone ya, kiri dan kanan. Lalu yang bawah ini suara. Ini dibutuhkan kalau kita itu ingin merubah suara kita gitu ya. Semakin ke kanan suaranya akan semakin ngebas gitu. Semakin ke kiri ini suaranya akan semakin kayak anak kecil gitu ya. Oke. Up. Oke ya, kita pertahankan saja di situ tambah kompresor. Lalu kalau di sini, nah ini adalah memberikan efek, tapi kita belum butuh ini. Mungkin nanti di tutorial berikutnya saya akan coba eh, praktikkan satu-satu ya. Oke. Lalu yang satu lagi yang ini itu apa namanya amplitudo. Jadi kalau gini, kalau kita rekaman bassnya terlalu tinggi, noise-nya terlalu tinggi, maka kita gunakan ini. Kita juga belum menggunakan ini, tapi nanti kita akan coba praktikkan. Lalu juga ada efek yang lain ya. Ini ada kayak efek menggema gitu, studio dan lain-lain ya. Di sini ada beberapa efek untuk suara kita supaya bagus, tapi kita juga belum menggunakan ini. Lalu di bawahnya ada pengubah suara, kayak suara-suara hewan gitu ya. Ducking, ducking itu artinya kita memberikan tekanan begitu ya. Looping, looping itu kita memberikan perpanjangan ya. Misalkan video kita itu durasinya 1 jam, sedangkan sound efeknya ini misalkan ini berapa nih? Nah ini hanya 2 menit 23 detik 33 milidetik. Sedangkan yang kita butuhkan dalam video itu 1 jam, maka kita klik looping gitu ya, loop begini. Sehingga dia akan berulang-ulang musiknya itu. Oke,
kita juga masih belum ini. Mungkin suatu hari saya akan coba buat ya. Kalau pangkasti masih sama ya. Oke, itu beberapa pengenalan dulu ya. Saya akan coba buat tutorial khususnya bagaimana pengaturannya. Tetapi untuk kali ini kita belum ya, belum menggunakan ini. Oke, perkenalan dulu lah ya. Oke, kalau sudah, coba kita play. Nah, ini suaranya lebih, gainnya lebih keras begitu. Karena tadi di bagian ini kita menambahkan kompresor ya. Oke, nah sekarang itu untuk pengaturan background ya. Sekarang kita coba berlatih untuk menambahkan sound effect. Misalkan di video ini kita akan memberikan efek ketika bonekanya itu keangkat ke atas begitu ya, seperti ini pada bagian ini. Oke, coba kita preview sebentar. Up pada bagian ini ya, supaya ketika bonekanya naik tring gitu ya. Oke, kita kasih satu efek suara. Nah, kalau background itu di musik atau di lagu, maka efek suara ada di SFX. Klik SFX di sini ya. Nah, di sini juga saya sudah download banyak ya efek suara gitu dari toko KineMaster. Kalian juga bisa download di sini. Oke, misalkan saya akan memberikan sound efek xylophone. Oke, coba saya pilih xylophone-nya yang coba up gimana ya. Nah, string gitu ya, up 2 gimana ya. Nah, kayaknya terlalu lambat ya, bagus up 1 ya. Nah, kayak gini, oke. Kalau sudah kita klik plus tambah. Oke, selesai, kita close. Nah, jangan lupa dicek ulang apakah dengan video, dengan sound efeknya sudah pas atau belum. Oke, kita preview. Nah, sudah pas ya. Jadi, pas bonekanya naik gitu ya, langsung suaranya ada. Tetapi karena tadi gitu, supaya suaranya kedengaran jelas, karena yang backsoundnya kita menggunakan kompresor, maka sound efeknya pun kita gunakan kompresor ya, supaya dia tidak kalah suaranya begitu. Oke, selesai. Cek ulang. Nah, oke, stop. Untuk suara segitu dulu ya. Sekarang kita lanjut ke beberapa efek video. Klik di sini, kita kembali ke awal. Oke, misalkan di sini kita akan tambahkan seperti di video yang saya buat itu kayak semacam tirai pembuka begitu ya. Berarti kita tambah lapisan di sini, klik lapisan. Nah, itu adanya di ikon atau stiker di sini ya. Kita klik stiker lambang hati ini. Nah, di sini juga ada beberapa stiker. Kalau yang punya kalian belum ada, tinggal download di toko KineMaster. Tirai, namanya tirai. Silahkan kalian cari kalau belum ada di toko KineMaster, namanya tirai. Nah, di sini ada basic, ada close, ada open, ada close, ada open, ada close, ada open. Tapi lihat directionnya, arahnya ya. Saya misalkan ingin, kan pembuka ya di awal, di intro gitu ya. Saya mau pakai yang open. Coba lihat previewnya. Nah, seperti itu ya. Set. Oke. Sudah. Oke, kalau gitu kita, ini kan bentuknya kotak, maka kita perbesar. Set, perbesar. Oke, geser sini. Yap, coba kita preview sebentar. Nah, tapi di sini kurang pas ya. Jadi harusnya pas tirainya kebuka, lalu tangannya dadah gitu ya. Ini artinya kepanjangan. Maka klik tirainya di bagian sini, kita pepetkan, kita perpendek. Supaya dia bukanya agak lebih cepat. Coba kita preview. Nah, gitu ya. Oke, maka di sini sudah lihat ya. Kelihatan sudah pas gitu. Boleh kita kasih sound effect juga ketika tirainya tuh kebuka gitu ya. Yuk kita coba tambahkan di audio. Kita kasih sound efeknya ketika tirainya itu kebuka gitu ya. Kita klik SFX di sini. Nah, lalu kita cari salah satu efek suara. Oke, kita pilih salah satu efek suara. Boleh pakai silopon lagi di sini, tetapi kita bedakan ya. Kita bedakan jenis suaranya gitu. Nah, kalau tadi kita pakai silopon up 1, misalkan coba silopon down 1 gimana? Nah, itu kan? Nah, kiranya cocok yang ini ya, silopon down 2. Oke, kita tambahkan di sini. Selesai. Coba kita tes. Nah, oke. Jangan lupa yang silopon ininya juga kita tambahin apa namanya efek suaranya kompresor di sini ya. Oke, checklist. Yuk kita cek.
Nah, ya, kelihatan. Oke, sampai di sini dulu untuk kita menambahkan sound effect, background, dan beberapa efek video. Kita lanjutkan di tutorial berikutnya. Thank you. See you in next tutorial.